Bo petishonnan serka Dios. Bo ta bisa, bin ku bo petishonnan serka dje. Anto busk'é ku tur bo kurason. Anto buska bo goso den dje. Anto e mes, anto vários kaminda ta bisa anto e mi mes lo zorg pa haña loke ku bo ta pidi. Anto e ta bisa tambe ku su plannan pa nos bida ta plannan maravioso, plannan bunita ku un futuro i speransa. Pero bo tin ku busk'é e ora ei ku henter bo kurason, anto e mes lo zorg pa bo hañ'é. Pues kiko otro lo mi rekomendá ku no ta pa echt buska Dios ku henter bo kurason? Anto permiti'é drenta i transformá bo. Kere mi, kualke ta e situashon òf kondishon ku ta, bo por ta bayendo bon tambe, eh? No mester ta per se ku bo mester yega na Kristu Hesus total loss. Si bo yega total loss, kere mi, e por restourá bo. Pero si kos ta bayendo bon tambe, why not rekonosé ku